Hello everyone and welcome back to Sword Art Online Fatal Bullet. Oh boy, we had quite some adventurous in the last episodes. Now we need to continue doing what we need to do, which is to go to Solitaire Sands, into Underground Weapons Plant, Aito Dayo, Aito Aito. Yoshu Dungeon. And before the ending of this original game, I will need to max out all of the abilities on every character. That's why I try to play the campaign with different characters all the time. Well, I guess I need to jump then. A kick and a miss. Where the fuck you run? Okay. 50,000 and GG. Hakken! Genocider. Even climbing.
the way the season is. Okay, one shot. Floating shell, okay. It doesn't matter which side we would go, whether it's left or right. Easy mode because I'm sniping everything. Oh, burger. Let's just run, run, quickly run to open the area. Look, by a burger. Okay, burger open in this area. Okay. Like a tank and shoot everything. これじゃ動くしたよ。これ、これで。これ、これ。アイテムですね。アリス。Floating shell. 3 out of 5. Homecoming.
And let's go. Hasuke, careful. Memory suddenly stopped. Floating firing device. I think we are close to the boss. Multi-pedal rotator. And we can return to the beginning here. And there are the dungeon without any access to the beast. And this is the entrance to this dungeon. Let's go forward. Teleport into the boss area. Manipulated Huxley. Four shots to destroy the boss. GG. Now let's move. Third key, security level. Now let's speedrun to the next, maybe. What's your specialty mode? Right, solitary sense here. So let's see. You can see Glocken home. If their affinity is maxed out. What the? One level up. Level up! これ便利に。修行の成果が出たようです。Sachi and Alice. Eiji and Itsuki, that's who I think I will do next. If they are maxed out. Oh, she still is rank 3. Okay. So we can still go to the Old Soap Dungeon. Old Spirits Facility. Teleporter. Move to dungeon. New soundtrack, cool. Let's go. No chest here, okay. Chest maybe. Okay, treasure box.
blinded me while I was fighting with the enemy. Huh. Okay, not just here. Let's go forward then. Burger to open the doors and the steps to the right. Help, the cut weapon part, another drop fire, and I can kill them. Unless you murder them. Travel point register. And another burger. It's similar layout to that with the CPU guys. This time we have a burger instead of chest. If you get what I mean. Here.
Burger. Burger, please.What the fuck? Why not a burger? I'm not a burger. Now to collect the chest. Memory is a freeze bag. Giant. Clear. Clear, little. Check.Looting firing device, I guess. All clear. Take this treasure box. Thank you. $1,234.Registered, so what is it? Cost keeper. No, just here. Crazy Clear, homecoming, clear. これでカードキーはかなり集まってきた。Yep, that's right, Kureha. さすがに疲れちゃったわ。攻略としてはかなりいいペースだと思うよ。ここまで来たらさすがに追いつかれないんじゃないかな。そろそろボス戦のことも考えておかないとな。装備の見直しをかけておいた方がいいかな。私弾薬を補充したいわ。私もそろそろアイテムを整頓したいわ。And I will tell you why I only do cutscenes because all the grinding part I leave behind. And that's why you only see cutscenes. Because the cutscenes, the green ones, come from the Affinity Max Town. And that's all. リーダー、どうする?マスターはこう言ってます。では一度町に戻りましょう。休息も大事な作戦ですよ。そう応援してるから使いますよ。これで大丈夫。回復する。これで大丈夫。アタシス、私も頑張るから。 Let's come a little bit five. So they get a little bit of the face maybe.Now they go. Okay. I guess it's finished.
Don't be dead. Kimi, stay safe. Oh, that was a little better. So, okay. Let's go to UTC look at Urban District shop and talk with someone that is near there. In the shop, I mean. Okay. ねえ、どこかでお茶でもしない？今日はずっと砂漠で狩りをしていたから疲れちゃった。賛成。いつものお店にでも行きましょうか。冷たいものが飲めればどこでもオアシスだよ。確かにオアシスにでも飛び込みたい気分だ。ずいぶん混んでいるな。珍しい。中央のモニター見て。あれ、MMO ストリームじゃない？ほら、人気の VR ゲームの紹介や攻略情報を特集しているネット番組だよ。気持ちがいいくらい調子に乗っているね。AGI 型最強論を唱えていたのはゼクシードじゃないか。ゼクシード。Translated into ゼクシード。流行に踊らされる方がおバカさんだわ。いつきもその口じゃないの？やだな。僕は自分の判断を他人に委ねたりなんかしないよ。まあ流行は大事な情報だとは思うからうまく利用するつもりでいるけどね。誰かさんって誰のことかしら？そりゃ目の前のなんだあいつは。ゼクシード、偽りの勝利者よ。今こそ真なる力による裁きを受けるがいい。オッケーオッケー、スピーガー。なんだあいつ。痛いね。ゼクシードにムカつく気持ちはわかるけどよ。これが本当の力、本当の強さだ。愚か者どもよ、この名を恐怖とともに刻め。俺とこの銃の名はネスガンだ。え、なんで？何が起きたの？ゼクシードは緊急ログアウトしたみたいだけど、あの苦しそうな表情、おかしいわ。それにさっきの変な拳銃使い、デスガンだっけ？って、あれ？どこに行ったんだろう？それに五木さんもいない。部活でしたわ。みんながゼクシードに気を取られているうちに姿を消したみたいね。True, that is cut so true. As sexy murder just now. まさか、システム的にありえない。ここは GGO。あのソードアートオンラインではないのよ。そうだよね。何かの演出かトラブルだよね。そもそも MMO ストリームは GGO 内の番組じゃないの。独立した VR 空間で撮っている番組を中継しているんだもの。弾丸がモニターを越えて別の VR 空間に行く？そんなことは絶対にありえない。でもタイミングが良すぎるな。それとセリスカ君、猫の皮が剥がれかかっているよ。猫なんてどこにいるのかしら？そういえばいつき、あなたこそどこに行ってたの？デスガンとやらを追跡しようと思ったんだけどね。外に出たら影も形もない。アバター名もプライバシー機能で隠していたし、計画的な行動のようだな。タチの悪いいたずらね。運営に報告しちゃおうかしら。いたずらね。少なくとも彼の呪詛は本気のように聞こえたけどな。なんてね。まあトッププレイヤーへのひがみだろう。パンパンパン。
バン。バサルト女王。ロングストローク。マスター、メールが来ました。ジョーからですよ。This is the last time I ask you this. I want one more duel. If I lose, you'll get what's most important to me. We'll fight in the Remnant Wasteland. I'll be waiting for you there. I'll wait for you as long as I have to. I'm a man of my word.What should I do? そんなの行かなくていいわよ。あんたって付き合い良すぎなんだから。そうね。でもバザルト城ならいつまでも待っていると思うわ。あり得る。バザルト君の美点であり、多大な欠点は非常にしつこいところだからね。マスター、城はそんなに悪い人ではないのです。優しいわね、レイちゃんは。さっさと片付けるなら手伝うわよ。Thanks. Sure, why not? Let's do this. では、行くときは私も連れて行ってください。僕も見に行こうかな。面白そうだし。キリトさんたちも行きたがるんじゃないかしら。あら、そうしたらお弁当を持って行かないと。お弁当は素敵です。マスター、みんなで遊びに行きましょう。This one never learns either. It's settled, you're taking me with you to this fight, okay? We're hitting the Remnant Wasteland together. Okay. Let's start this with Kureha. They're totally ready before hitting Buzz of Joe. It's no pushover.I'm ready. Hopefully he's not level 270. Question mark. Because his firepower might be too strong for me. Yo! Yoku kite kuretana, kedo yo! Aphasis chan mo issho na no wa wakaru kedo. Konna tension agaru koto, domo.直接話すのは…こんにちは。決闘だって僕…待て待て、お前さんたち全員と挨拶していたら気が狂っちまうぜ。こういう派手なのは趣味じゃないが、まあ、見届け人は男の究極勝負といえば決まった。お前さんは会った頃と比べて格段に強くなった。今まではお前さんの実力を考えて、今日は本気の手加減なしだ。Okay. 準備ができたら言え。油断しないように。Okay. 彼は、ゆか…そうね。戦闘は意外と冷静なタイプよ。ゴキブリ並みのしぶとさを舐めてはいけないわ。おい、いつきに釣りすか。ややこしい言い方してるが、すまねえな。アファシスちゃんとお前さんの絆は知っている。だが、男には引けない時があるんだ。バザルト城、いざ。ボス、バザルト城、インカミング。大変フレンシュの話によるとある。Oh. He was level 277 and I still beat him here. Thank you, White Frontier, for such a good weapon. Maketa! 1対1の決闘でも負けちまうとはな。お疲れ様です。70 levels more. アファシスちゃん。私はマスターのアファシスで。ジョーのアファシスにはなれません。でもジョーは銃が大好きないい人です。
マスターもありがとうございました。とってもかっこよかったです。はい、もちろんです。くぅ、男に涙は不要だって言うのに、なぜか目から水分が出ちまう。約束通りお前さんに俺様の一番大事なものをくれてやる。そういえばそんなことをメールに書いてたわね。何をくれるの？レアアイテム？お金？俺様だ。俺様だ。え？何ですかそのプライス？それはあまり欲しくないかも。Not really what we want。だよね。廊下なんかちょっと怖い。おい、待ってくれよお嬢ちゃんたち。このいぶし銀なトッププレイヤー、バザルト嬢様だぞ。戦力アップ、友情アップ、男気アップできるんだぞ。最高のパーティーメンバーじゃねえか。結構ですわ。No, thank you. 帰るわよ。あ、いいよ。マスター、どうしたらいいですか？ If we are ejected, I'll try to make it. そうだね。僕もそう思うよ。バザルト君だって自分のスコードロンがあるだろう。自分のスコードロンをほっぽってきた人のセリフではないわね。でも、実際お仲間のことを考えた方がいいと思うわよ。男の約束にはちげえねえんだ。仲間たちだって分かってくれるさ。まあまあ、まずはクエストの時とかに付き合ってもらって様子を見たらどうだい。ジョーがクエストに一緒に来てくれたら心強いです。だよな、そうだろう。というわけでこれからは俺様も仲間に入れてもらうからな。よろしく頼むぜ。Do alarms can be enabled. Here you can immediately defeat a duo of 25,000. There's something that I want to talk to you about. Come to our home right now. Okay.I like this leaf outfit. It looks good. It's really well designed. Tight fit on every single part, but never squish. Such a good design. Kirito, どうしたの？突然全員集合なんて珍しい。フィールドボス討伐ですか？それとも大規模クエストとか？ああ、実は突然で悪いんだけど、みんなしばらく GGO にログインしないでほしい。そんな、 SBC フリューゲルの攻略はどうするの？どういうことかしら。もちろん相応の理由はあるわよね。ぜひ聞きたいな。納得がいく事情があれば考えるけど。キリト君、また何か大変なことに巻き込まれたの？違うよアズナさん、キリト君は自分から首を突っ込むんだよ。Leave us そうね、シャキシャキ吐きなさいキリト。洗いざらい全部いつものように。俺ってそう見られているのか。パパの今までの行動を統計すると、ママやリーファさんたちが言っていることは正しいです。なるほど、参考になります。ユイやプレミアまで、まあアスナたちが正解なんだけどさ。だけど今回は俺から首を突っ込んだわけじゃないぞ。ある人物から連絡があったんだ。 GGO で不穏な事件が起きているってさ。ある人物？わけあって誰かは言えないんだけど、昔ある事件をきっかけに知り合ったお役人でさ、 VR ゲームには詳しくないからってたまに調査を頼まれたりしているんだ。役人？それって警察とか？まさかキリトさんってリアルでは偉い人なの？そんなことないよ。俺はあくまでも善意で協力している一般。これから話すことは機密情報なんだ。本当は
みんなが GGO を離れていてくれればいいんだけど、それだけじゃ納得できないな。だから依頼を引き受ける条件として、君たちに情報の一部を話す許可を得ている。家族や仲間にも言わないでほしい。約束してくれるか？わかったわ、約束する。先日死亡事故が2件起きた。どちらも一人暮らしで、発見が遅れたせいで死体はだいぶ傷んでいたけど、司法解剖の結果、死因は急性心不全と判断された。二人とも VR ゲームをプレイ中に死んだそうだ。ゲーム中の不幸な死というわけね。ああ、不幸な事故と言えるだろう。だけど彼らはあるゲームのトッププレイヤーだった。つまりあるゲームって GGO なの？正解。ランキングに入っているプレイヤーだから知っているかな。ゼクシード、それにウスシオタラコという名のプレイヤーだ。 I know those names。 ゼクシードってこの前 MMO ストリームに出ていた人でしょ。銃で撃たれた。そいつはデスガンと名乗らなかったか？ええ、デスガンと名乗ったわ。確か拳銃を持っていたはず。ウスシオタラコもそのデスガンに撃たれた直後、急にログアウトして音信不通になったらしい。そうか、君たちも目撃していたのか。何か他に覚えていることは？アバター名はプライバシー機能で隠されていたよ。顔はマスクで全体を覆っていたのでわからない。身長はクライン君と同じくらい、細身のよく鍛えられた体をしていた。それとあいつが使っていた拳銃はこれかな。これがデスガンの銃。いや、そんなですか。この銃は何だ。シノ、シノさん、どうしたの？シノ、大丈夫よ、私たちはここにいるわね、シノ、大丈夫。ごめん、少し気分が悪くなった、うん、そうだね、疲れているんじゃないかな。あ、ほら、行こう、横になった方がいいから。アスナはキリトの話を聞かないと、あとは僕に任せて。分かった、お願い。話が終わったら私もすぐに行くから。ユキさん、私も手伝います。私も付き添うわ。さ、こっちに。仲間なら心配すべきだろうけど、事情は聞かないでおくよ。シノンちゃんは急に具合が悪くなった。私たちはそう思うことにするわ。みんなありがとう。悪いけどシノンにもそう言っておくね。気にするだろうから。キリト君、さっきの話だけど、まさかGGO で殺人が起きたとでも言うの？ GGO の使用、そしてアミスフィアの性能から言っても人を殺すことは不可能だ。そうよ、 GGO はソードアートオンラインじゃない。だけど、うん、2人死んでいるんだよね。それもデスガンに撃たれた直後に強制ログアウトして音信不通だ。え、じゃあ何？GGO で殺されちゃう可能性があるってこと？でもどうやって？アミュスフィアは安全なんでしょ？だけどキリト君は可能性があると思っているんだよね。だから私たちに当分ログインするなって言った。あくまでも万が一の可能性を考えてだ。俺たちの知らない抜け道があるのかもしれない。私はしばらく GGO を離れてもいいよ。ただしキリト君も一緒ならね。俺は調査があるから残るよ。デスガンが何者か、その目的を突き止めないと。でしょ？だから私も残ります。キリト君一人じゃ心配だもの。うん、キリト君一人残すわけないじゃない。クレハさんたちは念のためしばらく来ない方がいいと思うけど。その結論を出す前にデスガンの目的は何なのかが気になるな。今のところ有名プレイヤーを狙っているようだ。デスガンが大勢のプレイヤーの前で裁きとか力といった発言とともに、特定の個人への恨みではない？そうだね、僕が見た時もゼクシード個人というよりはもっと大きなものへの強い感情を感じたよ。証拠はないけれど
トッププレイヤー狙いの可能性が高いか。キリト君、アスナ君、シノン君、ゼリスカ君に、ついでに僕もかな。そして君だ。驚くのも信じられないのも当たり前だよな。俺だって GGO で殺人が起こせるわけがないと思っている。 I guess whatever I would say would result to the same dialogue from the Kirito. ゲーム内からの干渉で現実世界の人間の心臓を止めることはできない。あくまで偶然の一致、それが俺の結論だ。でもデスガイの存在が気になる。音声の録音データだけ聞くことができたんだけど、デスガンからは本物の殺意を感じた。本物のねえ、今後のことはよく考えてほしい。俺はここで待っているから、結論が出たら教えてくれ。みんなも迷っているみたいだな。君が相談に乗ってあげてほしい。はあ、there is four more cutscenes to go. Sachi Affinity Rank 4. Alice Affinity Rank 4. Later on we will go with Yu-Gi-Oh! Or and AG. He uses machine guns and swords. Okay. 僕の考え？そうだな。スコット、さすがにデスガンに今すぐ襲われるわけではないだろうし、総督府前の広場で待っているよ。Okay. Let's talk to the list. 私がどうするか？いつもだって。GGO で人が死ぬわけないもの。ソードアートオンライン事件の後、VR 関連の技術者は徹底的に検証を行ったわ。社会が VR を悪とみなし、否定する中で、絶対の安全を謳って生まれたのが、アミュスフィアなの。もう二度と、ソードアートオンラインのような悲劇を生まないため。もちろん、ソフトウェア面、ゲーム運営側も、安全確認を徹底しているわ。GGO だって外部向けの連絡先は非公開だけど、だからキリト君の懸念は理解できるけど、okay. 私は GGO を離れないわ。So you trust the system. そうね。仲がいい友人が関連の仕事をしているの。だからGGO が安全だと私は確信しているわ。OK、ザスカレリ。ねえ、ちょっとどういうことなの？なんでゲームで殺人が起きるのよ。それに、なんでキリトさんがそんな情報を知っているの？シノンも様子がおかしいし、なんか頭がごちゃごちゃよ。Calm down, you are safe here. I don't think キリトルドだ。わかってるわよ。私もキリトさんを信じているわ。ごめん。確かにパニックになってたかも。アスナたちは冷静だったのに。すごい人たちってこういう時も違うのね。うんうん、独り言気にしないで。私は GGO から離れたくない。デスガンが出てきたら返り討ちにしてやるわ。だけどあんたはアファシスの件もあって顔が売れちゃってるからね。無理に付き合えとは言わないわ。万が一あんたが狙われたらありえないはずだけど。 Okay, thank you for worrying about me. 答えは出たかい？みんなの話も聞いてみ。 Okay, talking to Itsuki outside. Itsuki.
以前からただのゲーマーとは思っていなかったけど、おそらく彼は殺人事件にデスガンが絡んでいると、つまり否定しながらも GGO で殺人が起こりうると思っているのさ。それでも冷静だし、自ら動いて事件を解明しようとしている。平和な日本で生きている人間とは思えないんだ。After discussing, I will finish the episode. You are pretty calm too, Itsuki. You think you just like getting caught? 僕は平和な日本で生きている人間ではないから。I kind of agree. 実は、ある裏組織の幹部なんだ。なんてね。冗談だよ。まあ、修羅場慣れはしているかもしれない。これでも人に裏切られて死にかけたり、裏切って刺されたり撃たれたりとか、毒盛られたりとか。だから冗談だって。 I don't think it's a joke coming from you. 君は人の話を鵜呑みにしすぎる。もう少し疑った方がいいよ。キリト君の話に戻そうか。僕はアスナ君たちの方に驚いたよ。死ぬ可能性を知っているようなのに、それでもキリト君と一緒にいることを選ぶなんて。ああ、キリト君のモテぶりを僻んでいるわけじゃないよ。アスナ君たちはね、死というものを認識していると思うんだ。I just think Asuna and the rest of them really understand what it means. 彼女たちには信頼だけじゃない、覚悟がある。その上で共にやろうとしているんだ。どうしたらそんな関係が作れるのだろう。 You are one of us too, Itsuki. そんな優しい目で見ないでくれ。僕は別にそういう関係が欲しいとは思っているわけじゃない。そもそも信頼 100% の関係なんて GGO で殺人が起きるよりありえないよ。アスナ君たちはとても仲がいいけれど、絶対裏ではキリト君をめぐって苛烈な争いが起きているはずだ。でもしばらく一緒にいるけど、そんな気配が全く感じられなく。それにしても優しいな君は。冗談 50%、 嘘 50% の僕の言葉に共感してくれるなんて。君はきっと平和な国に生まれ、命の危険もない生活を送り、穏やかな日々を過ごしているのだろうね。 I fought for this type of life. What in the world are you talking about? Well, I guess I can't deny that. 僕はね、そんな世界には退屈しかないと思っていたんだ。しかし取れないブドウは酸っぱいだけかもしれないと思い始めている。ああ、ごめんごめん。何の話だっけ ?GGO を続けるかどうか。僕はデスガンなんか何とも思わない。ああいう毛質にとらわれた輩はよくいるし、対処法はわかるから。ただね、今はキリト君や君たちを見ていたいな。だから話の結論までやたらかかったな。Okay.長話は僕の悪い癖だ。君は周りがどんな意見だろうと自分で判断するだろう。What the fuck is working on my monitor screen? What the fuck was that about?だからこれでお別れにならないことを祈って。なんてね。たかがゲームさ。ただし僕はデスガンなんか何とも思わないとは言ったけど、 GGO で殺人は起こらない。 Wait. No more cutscenes, no more cutscenes. Mazal Joe have cutscenes. What the fuck? Besides, I need to knowHow much affinity I have with Basal Joe? Maximum. I guess I grinded a little bit earlier or later on. Let's have a woman cutscene with him. アファシスちゃんも、あんたまだ言ってんの？気が変わることだってあるかもしれねえだろ。風の吹くまま、気の向くまま。つまり、お前さんの昨日の考えが。
今日にはあっさり変わる。どうだい。西部劇じゃないんだし、わけのわからないこと言ってんじゃないわよ。意思は変わらずってことか。はぁ、私を改めるぜ。じゃあな。しぶといわ。はあ、ジョーは何を言っていたのですか。諦めてないことしかわからなかったのです。あー、レイちゃん、特に気にしなくてもいいわよ。でも、あの人どうしてあそこまでレイちゃんにこだわってるのかしら。前にレイちゃんのことドジでアホなことやってるけど面白いやつだって。でもそれってレイちゃんは諦めない理由としては。 You need to get closer to him to know his backstory, I believe. 何気にひどいことを言われている気がするのです。Maybe Sai isn't like the others. なるほどね。でもそれならデイジーちゃんとか他の子もいるわよ。そうです。 It's personality issue. 他にもたくさんいます。 For the Basalt Jaw. Basalt Jaw. Something of a mystery. ちょっと考えたのですが、私はジョーのことをあまり知らないのです。私はもっとジョーのことを知りたいのです。 We added him as a friend, right? We can pinpoint a friend's location. バザルトジョーをトレースするってこと？トレース。そうね。私ももうちょっとバザルトジョーのこと知りたいかも。 She avoided using word stalk. Stalk. I'd be down for that. Let's see what we can find out.And that is the finish of this cutscene. So, home, and thank you everyone for watching. Hope you had a fantastic time. And see you in the next week, or rather in the next episode. That is easier to say. Bye bye.